Sige. Let us have our attendance, grade Rihanna. Okay, shut your mouth, please. Okay, pakisara yung bibig. Sige. Kapag tinawag ko ang pangalan, pipili ka. Pwedeng Darna, pwedeng Captain Barbell. Okay, everybody. Iniego. Lakasan. Mark Chester. Darna ka? Okay. Carson. Castañeda. Very good. Kayubit. Hindi maayos. Hindi maayos. Okay. Si Reggie. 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 Ano ka? Captain Barbell, Darna. Captain Barbell. Ha? Oo, Darna. May kasal. Si John Rain. Wala siya absent? John Rain. Gonzales. Absent. Randolph. Earl Jeffrey. Lara. Ano ka? Darna. Darna na siya. Mike Cyrus. Okay. Mark Jerickson. Darna ka? Norfis. Captain Barbell daw siya. Captain Barbell na payat. Okay. Mama Del. John Lennon. John Lennon. Okay. Mindy Gurin. Sam Talib. Absent. Rites. Cerces. Wala. Severo. John Marios. Okay. Talarok. Jan Alvin. Talarok. Darna ka? Telvi. Chris Minard. Villamar. Cholo. Okay. Okay, si Atina. Atina Lincel. Okay. Balantes Migan. Okay. Venencio Maria Caril. Darna. Baka may Captain Barbell sa babae, ha? Vilches. Luwin. Okay. Esperon. Alexa. Estrimos Andrea. Gabak. Saina. Gasilis. Juliana May. Juliana May. Naku po. Nangihina na si Darna. Wala nang lakas. Gakuma. Margot. Darna. Julian. Darna. Labandia. Tia Mer. Absent. Polar. Suwi. Suwi. Ano Suwi? Si Chelsea. Rian. Pinida. Serrano. Asmin. Si Pasyon. Mibis. Pasyon. Absent si Pasyon? Parang bingi si Pasyon. Okay.